Дала боху, ша Ӏанненна Ӏийр ма вац, шу зе ца зуьйш. Шу зуьйр ду, боху Дала, ша, дуьххьара في أموالكم, шайн даьхнашца. ХӀунда аьлча даьхнаш дуьххьара хьалха хӀунда даьккхина хьуна аьлча, масала, стага хийла цхьа хӀума яккха воьду, дуьне даьхни даккха воьду иза, валарна, висарна и юкъахь волуш. Эцу кепара дуьне даьхни гулдо стага шен могушалла дӀалуш. ЦӀа далахьа, и дуьненан даьхни ца хилча, и рицкъ, и алапа ца хилча, кхечу кепара и Ӏа ца ло, шозлагӀа далахь, амма дукха деза цунна иза. Дахарел а дукха дезаш хуьлу цунна даьхни, хӀунда аьлча цхьаволчунна ца го, шен сий ца го, шен ницкъ а ца го, шегахь даьхни ца хилча. Цундела дукхах болчарна го шайн сий даьхница доьзна ду. Цхьаболу мунепикъ нах тӀаме а боьлху и дуьне даьхни бахьана долуш. Керста наха а бо тӀом дуьне даьхни бахьана долуш. Цу хӀумаш массара а хӀун гойту хьуна аьлча, и даьхни дара шен карара дӀадалар иза чӀогӀа доккха зе хета адамна. И даьхни шена кара дара адам галдолу. Масала, хийла стага ийманах вуху, шен ийман духку хийла стага дуьне даьхни бахьана долуш. Масала, хӀоккхул алапа хир ду хьуна, хӀоккхул дарж хир ду хьуна аьлча, Ӏелам стаг воккхало хийла. Я вуьшта ийман чӀогӀа хаза нехан санна Делан некъа тӀехь къахьегна волу стаг воккхало, даьхни ма гина, тоьлларг хохкуш ерг ма гина, тӀаккха тоьлларг хӀусам хир ю хьан, иштта хир ву хьо, вуьшта хир ву хьо, карадогӀуш алапа хир ду хьан доккха, тӀаккха кхин агӀонаш хир бу хьан даьхни лахь ву аьлча, и даьхни бахьана долуш иза шен дегӀ духку цо, шен сий духку цо, уггар коьрта долу шен ийман духку цо, шен дин духку цо. Таханлерчу дийнахь и тайпа нах дуккха а бу. Цундела боху Дала, ша Ӏанненна Ӏийр ма вац шу зе ца зуьйш шайн даьхнашций. Шайн дин духку я ца духку хьожуш, ша дуьне дуьхьал тухур ду шуна. ХӀара дуьне бахьана хьо воккхалур вац хьожуш, и цхьаъ ду, шолгӀаниг. Ша я и шу даьхни карадиъча, кара дӀадолуьйтуш зуьйр ду шу, шу духа ца духа хьожуш. Аша «إنا لله وإنا إليه راجعون» олу. Далла хастам бо аша, я шайн караеана йолу хӀума дӀаяьлча, духа шу, хӀара суна хӀунда хилийта аьлла. «وأنفسكم», иштта ша зуьйр ду боху шу, вайга массаьрга Дала боху, шайн догӀмашца а зуьйр ду ша шу. Аьлча хало хуьлуьйтур ю шу догӀмашна, кӀадлур ду шу, мацлур ду шу, хьаглур ду шу, цомгуш хир ду шу, лазор ду шу, кхелхар ду шу, боху Дала. И хӀумаш хир ду шуна шен некъа тӀехь, шу духа довла ца довла хьожур ву ша. Вай хьалха ма-диццара, цӀаьллиг цӀа керста стаго, жуьгтичо а, я жаӀал динехь лелош, я жаӀал динехь болчу наха а, «ومن الذين أشركوا», иштта муьлхха цхьа кхечу динехь болу нах буй, тӀулган Ӏибадат деш, цӀаран Ӏибадат деш кхин нах бу-кх, царах массарах а шуна зе бен хир ма дац, боху Дала. Царах шуна зе хир ма ду. Цара шу дойур ма ду, цара шу хьийзор ма ду, цара шу оьцур ма ду, цара шу духкур ма ду. Шайн динах шу арадаха гӀерташ къа а хьоьгур ма ду, цара ара ца волуш верг вен а гӀертар ма бу уьш. Таханлерчу дийнахь вайна и гуш дерг ду дуккха а. Амма тӀаккха боху Дала: «أذى كثيرا», дуккха а зе хир ду шуна царах. Таханлерчу дийнахь вайна ма-гарра, керста нах даиманна бу бусалба нах галбаха гӀерташ, тилба гӀерташ, шайга эцалург оьцу цара, эцалуш воцург воьду цара. Далла муьтӀахь хилар тӀехь собар дар. Инзаре хаза нехан санна хала ду Ӏилма Ӏанадар. ЦӀа далахь, Ӏилма Ӏамош цигахь, хьайн дегӀан лаамаш саца а бина, дӀа а баьхна, Ӏилма Ӏамадо ахь, йоьшу ахь, йоьшу ахь, йоьшу ахь, дагахь латтайо ахь, йицло хьуна, юха калйоккху ахь. Цу кепара шерашкахь хьайн жималла ша егги дӀало ахь цу дешарна тӀехь. Хьайн лаамаш сецош, доьзалах волу хьо, дех-ненах волу хьо, хӀунда аьлча жима волчу хьан дуьйна Ӏамо ма дезийца, воккха хилча деша ма ца воллойца, жима волчу хьан дуьйна волло. Цу кепара безачара ловза а ца ловзуш, дех-ненах а хеди, йиша-вешах а хеди, гергарчарах, безачарах а хеди, Ӏилма Ӏамадо ахь, иза Далла муьтӀахь хилар тӀехь собар дар ду. ШолгӀа собар иза الصبر على معصية الله, АллахӀан Ӏеса хилар тӀехь собар дар. Аьлчи, Дала хьайна магийна доцург ца до ахь хьайна дезачохь, масала, зина, масала, хӀума лачкъор, масала, муьлхха кхин цхьа хӀумаш башхо яц. Дала хьайна тоьхна долу дозанал тӀех ца волу хьо, амма хьайна луушехь. Дала магийна дац хӀара суна, цундела ца до ас сайна хьайна луушехь аьлла. Эцу кепара, масала, цхьа меттиг карабо хьуна даьхни даккха, рицкъ гулдан. Амма иза хьарам агӀор хуьлу, риба йолчу агӀор хуьлийла иза, я муьлхха кхин цхьа мегаш доцучу бахьанехь цхьа бахьана хуьлийла иза шарӀехь. Хьайна дуьненан даьхни дезачохь ахь и хӀума дича, хьайн даьхни кара а догӀу хьуна, даьхни гуллахь а, амма Дала магийначу кепара некъа тӀехь дац иза. Цундела хьайна и дезашехь, Дала хӀара суна магийна дац, цундела Дала хӀара сайна магийна доцу дела, хӀара хӀума дича суна даьхни карадагӀахь, амма ас иштта хӀара дийр дац олий собар дой, Далла Ӏеса ца хуьлуш ахьа сатуха. Иза шолгӀа собар ду. КхоалгӀа собар, иза الصبر على مقادير الله. Дала хьуна къадарехь яздина долуш долу хӀуманна тӀехь собар до ахь. Иза цамгар ю, я тӀом бу, муьлхха хьуна цхьа хьан бехкенна доцуш хила долу лазар ду я зе ду. Масала, цхьа мах лелош зе хилла хьуна, я цхьаъ чуьра велла хьан, дӀакхелхина хьан. Доцца аьлча, муьлхха цхьана Дала яздина долу цхьана хӀуманах Дала зийна хьо, цу хӀуманна собар до ахь. Эцу кхаа хӀуманна собар деш болу нах, юха АллахӀах кхера а кхоьруш, шайна тӀедехкинарш кхочушдеш, уьш даккхийчу хӀуманна тӀехь бу хьуна боху Дала, аьлча, эхарт дийнахь чӀогӀа йоккха ял, сий хир долуш. КхидӀа дуьйцу АллахӀ Дала, сийлахь волчу: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب. Иштта АллахӀа эца ма эцира дош, бан ма бира барт жайна доьссина болчаьрца. ХӀун барт бира цо цаьрца? لتبيننه للناس ولا تكتمونه. Дала шайга даийтинарг аша нахана билгалдоккхур ма ду, хьанал-хьарам, ша долу хӀума къастор ма ду аша, билгалдоккхур ма ду, хӀай нах, хӀай, хӀара Дала магийна дац шуна, хӀай нах, хӀай, хӀара Дала тӀедиллина ду шуна, аьлла, ма-дарра аша дӀадуьйцур ду аьлла, Дала ша цаьргара дош даьккхинера боху. ХӀокху аятан тафсирехь боху, АллахӀ Дала дош даьккхина, шаьш кхочушдийр ду аьлла, хӀора Ӏеламстагегара. Аьлча тафсирехь боху, нагахь санна муьлхха цхьа стаг валахь, Ӏилма долуш шегахь, Дала цуьнгара даьккхина дош ду, ахь хьайна делла долу Ӏилма, ахь Ӏамийна долу Ӏилма дӀадуьйцур ма ду аьлла. ДӀадуьйцур ду ахь хьайна зе а хилахь, зулам хилахь, пайда хилахь, шозза а. Эр ду ахь даиман бакъдерг. Дуьйцур дац ахь цкъа а харцдерг. Вахкалур вац хьо, Ӏехалур вац хьо, тилалур вац хьо, кхералур вац хьо. Бакъдерг дӀадуьйцур ду ахь, хьо вуьйш валахь. Цу кепара хӀора Ӏеламстагегара барт, дош даьккхина Дала. Амма таханлерчу дийнахьа эзарх цхьа Ӏеламстаг вац бакъдерг дӀадуьйцуш. Дешна нах вайна, хьалха ма-дийццара, чуьркел дукха бу, бахьа меттиг боцуш, дӀахьаьжча Ӏеламстаг, схьахьаьжча Ӏеламстаг, 8 шарахь дешший, 10 шарахь дешший, 20 шарахь дешший. Амма уьш бага хи эцча санна бу, мотт бицбелча санна бу. Цара ца дуьйцу бакъдерг. Дуьйцучара харц дуьйцу, кхоьруш. Дукхахболчара дийца а ца дуьйцу. Шайн чохь а цхьа кхин гӀуллакхаш лелош. Ӏама а Ӏамийна, деша а деш, чохь инзаре дӀадиттина, хаза нехан санна чӀогӀа къегаш, цӀена, цӀена. Хаза жайнаш хир ду церан, уьш цара чохь доьшуш хир ду я ца доьшуш хир ду. ХӀара жайна чекхдаьккхина ас, хӀара волчу, и волчу шайх, и шайх волчехь хилла со, хӀара шайх волчехь дешна ас бохуш. Хьуна бийца шайхаш хир бу церан, хьуна дийца жайнаш хир ду церан шаьш чекхдаьккхина. Амма эцу чуьра арадолуш ца хуьлу церан Ӏилма. Цу кепара цара Ӏилма лачкъадо тӀаккха. АллахӀ Дала Ӏилма лачкъийна болу нахана Ӏазап лур долуш ду. Дала дош даьккхина ду хӀора Ӏеламстагегара, цу кепара хӀокху аятана тӀе а тевжина боху тафсирехь. Аша Дала шайна хаийтина долу Ӏилма дӀадуьйцур ма ду аьлла. ДӀадийцинарг иза шен дош кхочушдинарг ву, ца дийцинарг иза дош дохийнарг ву, АллахӀца бина болу барт бохийнарг ву. Эцунна Ӏазап хир ду. فنبذوه وراء ظهورهم. Цара и шаьш бина болу барт букъа тӀехьа Ӏадбитира боху. Аьлча тӀехьа шул дӀа муха ластор яра ахь хӀума? ДӀаяккха а оьшуш яц ваьлла. Аьлча барт бан бина юха Ӏадбитира цара. Аьлча и жуьгтийн гӀиллакх ду, шаьш бина болу барт бохабар, шаьш делла долу дош дохадар, кхочуш ца бар, тешнабехк, ямартло, харцдерг дийцар, эхь ца хеташ, бехк ца хеташ. Эцу кепара жаӀар динехь болчеран ду иза. Царах хьаэцна бусалба наха иза. Царах хьаэцна ду и бусалба наха, цу кепара бусалба наха шайна хууш долу бакъдерг ца дуьйцу. Кхералой, Ӏехалой, вохкалой. Цундела уьш ша эцу жуьгтех тера бу. Царел кхин ирча бу, хӀунда аьлча эцу жуьгтичо-м ша жуьгти ву, ша бусалба ву ца боху, хӀокхо ша бусалба ву бохуш, амма цуьнан амалехь ву. ХӀара кхин чӀогӀа Ӏазабехь хила йиш йолуш хӀума ду цигахь дерг. Элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بلغوا عني ولو آية». ДӀаалийла аша, дӀакхайкхадойла аша, дӀадовзуьйтийла аша, дӀахьоьхийла аша цхьа аят мукъанан шегара. Цундела хӀоранна шен хьуна аят девзнехь я хьадис девзнехь, хьо и дӀадийца, дӀадовзийта дезаш ву. Амма хӀорамма иза кхочушдахьара, таханлера долу хьал хир дацара бусалбачу нахехь. «واشتروا به ثمنا قليلا». И дӀа ца дийцар совнаха, цара кӀезиг мах ийцира эцу шайн Ӏилмаца, боху Дала, дуьненан. Аьлчи, цхьаверг ша валарна кхеравелла ӀатӀа. Цхьаверг вахкалой ӀатӀа. Амма Дала хӀун боху? «فتربصوا», боху Дала. ТӀаккха собар де аша. Цул боккха хӀун кхерам хир бара хьуна? Нагахь санна аша шен дин дӀа а ца дуьйцуш, лела а ца деш, тесна Ӏад дуьтий аша? «فتربصوا», собар де аша, боху Дала. Цул хӀун боккха кхерам хир бара? Ша вогӀур ву шуна шен Ӏазаб дохьуш, боху Дала. Хьо мел дукха ваьхчи, хьо лийр ву. АллахӀ Дела вара, ахь бакъдерг дӀадийцинера аьлла. Хьуна АллахӀ Дала яздинчул совнах цхьаллиг цхьа зе хир ма дац. ХӀара ша долу дуьне хьуна дуьхьал даьлчи а. АллахӀ Дела вара, ахь бакъдерг дӀа а ца дуьйцуш, хьо таппа аьлла чо Ӏад Ӏийча, хьуна пайда хир ма бац, цу сийлахь волчу АллахӀ Дала яздинчул бен. Цу кепара зе а, пайда а ша берриге а АллахӀехь бу. АллахӀна тӀе а тевжина, хьайна хууш долу, айхьа Ӏамийна долу, хьайна АллахӀ Дала сийлахь волчо довзийтина долу бакъдерг дӀадийца дезаш ву хьо. Хьайна АллахӀ Дала довзийтина долу бакъдерг дӀадийца дезаш ву хьо, и хьуна тӀехь фарз ду, ваджиб ду. ХӀоранна. Вай хьалха ма-дийццара: «فلتكن منكم أمة يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Ӏеламчу наха хӀун боху? Цхьаболчара цуьнан маьӀна хӀун ду боху? ХӀора ийман диллина волу стаганна тӀехь ду, фард ду, шена хиъна долу бакъдерг, нийсадерг дӀадовзийтар. И шена довза а девзина, и дӀа а ца дуьйцуш Ӏан йиш йолуш вац иза. Нагахь санна ахь бакъдерг дӀа ца дуьйций хьайна хуушехь, хьо Ӏад Ӏаш вуй, АллахӀ Дала хьан сий дойур ду. АллахӀ Дала хьо хӀаллаквийр ву. АллахӀ Дела хьуна тӀе неӀалт догӀур ду, жуьгташна тӀе неӀалт дарах терра. Цу хӀуманах ларвала веза, и жима хӀума дац. Хьо Ӏилма а Ӏамийна хьайн чохь Ӏийча, хьо Ӏаш валахь, хьо мегаш далахь, хьо хьайна иштта мегаш ду моьттуш валахь, ахь Ӏамийнарг Ӏилма ца хуьлу хьуна, хьо айхьа Ӏамийначу Ӏилмах кхетта вац хьо. Хьуна нагахь санна цхьа аят девзнехь, цо хӀун боху хиънехь, цуьнан маьӀнах хьо кхеттинчул тӀаьхьа ахь дӀадийца дезаш ду. ШолгӀа аятан маьӀна хьайна хаале ца хьоьжуш. «فبئس ما يشترون», боху Дала кхидӀа. Ма эрна, ма хьашт доцуш мах бу цара бинарг. Ма эшаме мах бу цара бинарг. Ма галбевлла уьш, ма тилбелла уьш. Ма гӀийла мах бу цара бинарг. Ма хӀумма доцу хӀума ду цара динарг. Цара динчун цхьаьллиг цхьа мах бац. ХӀунда аьлча хӀара чекхдер долу дуьне ийца цара. Шайн Ӏилма духкуш а, шайна даиман гуттаренна хин долу эхарт Ӏадда а дитина. Цундела цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна бакъдерг дӀа а ца дуьйцуш, я харцдерг дуьйцуш верг, я бакъдерг дӀа а ца дуьйцуш, шега хаттар делча кхера а кхоьруш, жоп ца луш Ӏаш волу стаг, цо мах бина лоруш бу дуьне эца а оьцуш, эхарт дӀа а тосуш. Цу стагана Ӏазаб бен хир дац эхарт дийнахь. Вай хьалха а дийцина, хӀинца а олу, АллахӀ Дала юьрт хӀаллаке маликаш дахкийтуш, юханехь уьш хьаладахана: «Я АллахӀ, цхьа стаг ву цигахь хьуна Ӏибадат деш, цундела и юьрт хӀаллак ца йи шаьш», аьлча. Дала хӀун аьлла цигахь? Цунна тӀера дӀадуьйлало, цӀаьллиг цӀа шен дуьхьа оьгӀаз ца вахара и. Нахе диканиг де, вониг ма де ца элира цо. Масалш дуккха ду Къуръан чохь, царах цхьаъ а сурат Ясин чохь ду: «وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى», боху Дала. Цхьа стаг веира генарчу юьртара уьдуш. Доцца аьлча, цо тӀе а кхаьчна, эцу пайхамаршах ийман диллина, кхидӀа хьехам бан волавелла и циггехь, кхин собар а ца деш. Цо бина болу хьехам Дала сурат Ясин чохь буьйцуш бу: «وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون», боху цо. Ас муха дийр дацара Ӏибадат со кхоьллина волчу Далла, шу а цуьнга доьрзур долуш долуш. Иштта кхидӀа а хьехам бо цо, доцца аьлча. Цара боху цуьнга: «Хьо дӀа ца саца, оха хьо воь». Амма и дӀа ца сецна, цо хьехам бина, и цара вен а вийна. ТӀаккха Дала кхидӀа хӀун боху: «قيل ادخل الجنة», вала, ялсамани чу гӀо, элира боху Дала ша цуьнга. Цу кепара Дала цо дина долу даӀват бахьана долуш и стаг ялсамане вахийтина, хӀинца ийман диллина бен и воццушехь. Цо хӀун гойту? Цунна АллахӀ Дела цхьаъ муха ван веза хиира, цо АллахӀ Дела цхьаъ вира, меттехь цо и цхьаъ вар кхечарна дӀа а дийцира. Хьал эрчадаьллера и воьа тӀе кхаьчча. Оха воьа Ӏа тӀе аьлча а Ӏад ца Ӏаш, цо и АллахӀ цхьаъ вар дӀадуьйцуш, ша вейтира. Дала цунна бекхам муха бина? Ялсаманица. Вала ялсамани чу гӀо Ӏийна, цо цунна ялсамани елира. Цундела Ӏилма хиларх тоьуш дац. Ӏилманца Ӏамал ян еза, и Ӏилма дӀадийца а деза, цу тӀехь собар дан а деза.